Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugünki haberlernen sizni tanış etmege azırmız. Ukrainanıñ şarqında silâlı çatışuv neticesinde iyünniñ ayından baştan kün bugünge qadar 12 adiy adam elâk oldı. Bu aqta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Ukrainadaki insan aqları missiyanıñ başı Fiona Freyzer bildirdi. O, Donbasstaki vaziyet aqqında yigirmi altıncı esabatnı taqdim etti. Esabat fevralniñ ortasından mayısnıñ ortasına qadar vaqıt qayd etilgen, bu üç ay içinde barışıq eali arasında on kişi elâk oldı, 35 yaralandı, bugün ile missiya insan aqlarınıñ 70 bozuluvını qayd etti. Olarnıñ arasında yaqalamalar, iskenceler ve zalımlıqlar. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ malümatına köre, 2014 seneden berli 3332 kişi öldi, yedi biñden ziyade insan yaralandı. Bu esabat devri içinde, çatışuvnıñ bütün vaqtı devamında eñ az adiy adam elâk oldı. Faqat iyünniñ ilk doquz künü içinde ölgenlerniñ sayısı çoqlaşqanını köremiz. Asker olmağan adamlarnıñ ölümini azlaştırmaq içün taraflar Minsk añlaşmalarına ve halqara uquqqa uymaq kerekler. Bugün Donbassta Birleşken Küçler operatsiyası mıntaqasında rus işğalcileri tınçlıqnı yedi kere bozdı, Ukraina askerleri arasında elâk olğanları yoq, dep bildirdi Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Maksim Prauta. İsyancılar Minsk añlaşmaları yasaq etken silâlarnı qullandı, şu cümleden Lugansk vilâyetiniñ Borisivka qasabası 152 millimetr kalibrli artilleriya ateşi astında qaldı. Donetsk vilâyetinde ise Novoalekseyevka Druga qasabası, bu yerde tanklarğa qarşı raketa kompleksi qullanıldı. Rus işğalcileri ukrain imayecilerini qomşu Marinkada da qızıştıra, şeerni Qıral Daniil adına brigadanıñ askerleri mudafaa ete. Evel askerler işğal etilgen Donetskniñ ğarbiy kenarına yanında Marinkanıñ sabıq boz mıntaqasında yerleşti. Mudafaa yolağını aşağı tahminen beş yüzden 600 metrlik çektik. Donetsk ve Marinkanı ayırğan özenge pek yaqın turdıq. Bu yerde bir ay evelsi kirdik. Yavaştan, ateş açmadan keldik, yerleştik, bizni kimse körmedi. Mariupol işğalcilerden azat etilüvniñ beşinci yıllığını qayd ete. Şeer aman-aman eki ayğa işğal etilgen edi. Ücüm iyünniñ on üçünde tañda başladı, şeer daa yuqlamaqta olğan vaqıtta anda göñülliler, Milliy gvardiya ve İçki işler nazirliginiñ mahsus maqsatlı müfrezeler kirdi. Qurtulış operatsiyanıñ eñ qızğın sıfaqı bank binası yanında oldı. O yerde rus işğalcileri öz ştabını teşkil etti. Mariupolge ücretli askerler içün bütün silâlar Rusiye işğal etken Qırımdan deñiz boyu ketirile edi. İsyancılarnı ise işğal etilgen Donetskte Federal telükesizlik hızmetiniñ hadimleri idare ete edi. Podgotovka byla u nih provedena. Daa mayıs ayından evel Rostovda azırlıqlar başlandı, biz bunı bile edik. Olar Donetskke basıp kirdi, anda olarğa daa 30 çeçen qoşuldı. Olar Donetskten idare etildi. Olar çoq degil edi, bildirişüv imkânları zayıf edi, şunıñ içün Mariupolde bunı toqtatıp oldıq. Kremlniñ ukrainalı siyasiy mabüsi Nariman Memedeminovnıñ bulunğan yeri bellisiz. Apishane hadimleri ne aqrabalarına, ne de advokatlarğa bir türlü malümat bildirmey. Bu aqta UATVge onıñ imayecisi Edem Semedlâyev haber etti. Onıñ aytqanına köre, Memedeminov Aqmescit taqiqat tevqifhanesinden iyünniñ beşinden alıp çıqarılğan edi. O, Rostovğa ketirilmek kerek edi, anda ise iyünniñ onunda mahkeme oturışuvı olması beklenile edi. İyünniñ beşinden bağımız bütünley üzüldi. Bir-eki kün Krasnodarğace ve Rostovda olmaq kerek edi. Bir türlü malümat yoq. Etap vaqtında er şey ola bile, şunıñ içün qasevetlenemiz. Rusiye quvetçileri qırımlı jurnalist ve bloger Nariman Memedeminovnı keçken sene martnıñ 22-sinde tutıp, martnıñ 23-inde tevqif etti. O, Rusiye Ceza qanunnamesiniñ 205 maddeniñ ekinci qısımına ait olğan cinayetnen, yani internet vastasınen terroristik areketlerge açıq çağıruvlarnen qabatlana. Roman Suşçenkonıñ qorantası coyulğan resimni aldı. Ukrainalı siyasiy mabüs Türkiyeniñ İstanbul şeerini daa martnıñ başında yaptı. Ve birden mektüpnen yolladı. Resimniñ ters tarafında jurnalist yazdı, Roman Suşçenko 2019, İstanbul, kâğıt, suvlu boya, qarandaş, qalem. Evel Roman Suşçenkonıñ resimleri Brüksel, Varşava, Paris, Kişinöv ve Nyü-Yorknıñ müzeylerinde sergilengen edi. Jurnalist Roman Suşçenko 2016 senesi sentâbrniñ otuzında Moskvada yaqalandı. Soñunda o esassız casuslıq etüvnen qabaatlanıldı ve 12 yıl sert apis cezasına mahküm etildi. Kiyev yerine Kıyiv, Amerika Birleşken Devletleri halqara malümat toplamında ukrain paytahtı adınıñ yazılışını tüzetti. Endiden soñ şeerniñ adı yazılacaq ve aytılacaq doğru. Bu aqta Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi haber etti. Deñişmeler iyünniñ on yedisinde kirsetilecek. Bu kibi adımlarnı diger memleketlerden çetel şirketlerden ve ava limanlarından Ukraina Tışqı işler nazirligi talap ete. 2018 senesi oktâbr ayında idare Correct.UA canlı kampaniyanı başladı, bu vaqıt içinde bir çoq ava limanı ukrain paytahtınıñ adını doğru yazıp başladı, şu cümleden, Luton, Qıbrız, Kopengagen, Budapeşt, Gdansk, Vilnüs, Buharest, İstanbul, Toronto ve diger ava limanları. Moskva tarafından Qara ve Azaq deñizlerinde Kyiv aqqlarını bozuluvı, Gaaga, Gaagada Ukraina Rusiyege qarşı davasınıñ diñlevleriniñ üçünci künü advokatlarnıñ çıqışları qapalı tarzda ötkerile. Bu Moskvanıñ şartları. Açıq şekilde ise tek iyünniñ onunda ve on birinde delegatlarnıñ açılış sözü keçti. Bu diñlevlerde Kreml temsilcileri iş asılına baqması içün akemlik mahkemeniñ aqqı olmağanını isbatlamağa tırışa, Kyiv ise bu vaqıt sozulması içün yapılğanını bildire. Davanı 2016 senesi sentâbr ayında Ukraina başlattı, Kyiv mahkemeden Ukrainanıñ bir yalıboyu devlet olaraq aqqlarını tasdıqlamasını ve Rusiyeni deñiz akvatoriyasında uquqqa zıt kelgen areketlerniñ toqtatılmağa mecbur etmesini istey. Söz Rusiye tarafından energetik ve balıq resurslarını qırsızlaması, Qara ve Azaq deñizlerinde gemiler qatnavını bloklaması ve qanunsız sürette Keriç boğazınıñ qurulması aqqındadır, Ukraina temsilcileri salı künü sözge çıqacaq. MH 17 qazası içün Rusiye mesüliyetini boynuna almalı. Böyle talaplarnen elâk olğanlarnıñ aqrabaları Gaagadaki Rusiye elçiligi yanında toplaştı. Bina ögünde 298 beyaz kürsüler qoyuldı. Olar elâk olğanlarnıñ temsil ete. Malayziya ava yollarınıñ Boeing 777 uçağı 2014 senesi iyülniñ on yedisinde urıp tüşürildi. Uçaq Amsterdamdan Kuala-Lumpurğa uça edi, uçaqta olğan 298 insan elâk oldı. Halqara taqiqat gruppası laynerniñ Buk kompleksinden uçurılğan raketa ile urıp tüşürilgenini aqqında bildirdi. Kompleks Donbassnıñ işğal etilgen topraqlarında Rusiyeden ketirilgen edi. 2018 senesi mayısnıñ 25-inde Felemenk ve Avstraliya felâket iyünniñ mesüliyetini Rusiye resmiy olaraq Rusiyege yükledi, Moskva qabaatlavlarnı red ete. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!